Assalamu alaikum, aijja Disemboror 25 tarík 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bormar hékulor dhiyattú farai aiyédde Rohingya nojuwan ekzon goto Februarir 12 tarikor mazé Bangladecor hé saide ai foóñsileyó fuaibá aij foijjonto honó tuwai nofadde yiánor uore híbar femili ókkole becá-becí perecani gorédde yián zana giyé. Goto giyóide Februari macot cúru loiyóre Mogbagi e Tumburur elakare hamla gorónor duara hé dhiya elakar mazé mas dóri zal mari zibon guzara goréde Rohingyar nojuwan Nur Kamal, bafor nam Azizul Hok. E fuaibá Februarir 12 tarikor din Bormar hé saidottú farai ai baade Kuwait kemor BGBr gáñtir mazé dóra háiye de yián hóbor asé. Ar bidiyo ekkáno niyoli aiccé. E Nur Kamal hoóde fua híba hé dóri e foijjonto honó ekkóta zagar mazé asé de yián fata nofadde yiánolla femili ókkole becá-becí zagar mazé tuwaileyó aijjó foijjonto honó hóbor nái. Yián RRB mazé hoiyóre aiccé de. E azi giyé de Nur Kamal hoóde ibá Bormar thíkana óilde 3 nombor Nemre Godurar mazé tákito. Bangladec rifujir kemp 8E bolok háit 3 nomboror mazé femili loi táke. Ar híbaye zal buwáiyoré mas dóri zibon guzara gorédde uggúa fua. Tumburur elakare Mogbagi ókkole kobza gorí baade e Bormar hé saidor dhiyar mazé mas dóriyoré zibon guzara goréde manúic ókkol deya hoijjé. Héçe bútore Nur Kamal hoóde híbayó Februarir 12 tarikor din Bangladecor hé saide dai accíl de, kintu Nur Kamalor dóijje de héndilla bidiyo ekkáno faa giyé. Kintu aij foijjonto manúic híbare femiliye hoçé asé de e hotágan tuwai nofar. Híbar femiliye arot gorédde ki buli hoilé, Nur Kamal hoóde híba hoçé asé. Ar honó uggúa maincóttu zana tákile e manúiccár hóborgán zanaibálla, híyar baade Nur Kamal hoçé asé de tuwai niyolai dibállayó húkumotore híbar femiliye aros gorér. E Mogbagi ókkole Tumburure hámla gorí baade becá-becí nojuwan ókkol mas dóri zibon guzara goittó de héndilla fuain ókkol háza felaiyé de wakiya bicí asé. Kintu Nur Kamal hoóde híba Bangladecor hé saide foóñsi baade híba hóbor battí sára azi giyé goi de. Kemp 1W mazé Rohingyar tonzim ókkol boiyóre boro bábe uggúa ettefakor babote solla goijjé de yián zana giyé. Rifujir kempor mazé asé de Rohingyar murubbi ókkol, alem ókkol, nojuwan ókkol e mojlis íbar mazé házir óiye. Rifujir kempor mazé honó dóronor naettefaki, maramari ókkol nosolibálla ar Rohingyar koum ettefakor mazé aibálla buli ARSA, RSO, ARA ar Islami Mahaz e sairúwar zimmadar ókkol házir óiye. E mojlis híbar mazé tará bekkúne boiyóre Rohingya zati ókkol Arkan raijjot kibábe zai faribó de? Ehón ducmone zaga híyanore kobza gorí felaiyé ar Rohingya zatir uore yar agottú bare cókti babe zulum ókkol soledde inottú kibábe basibó de? E Rohingyar akosor mazé kibábe ettefakot óibo de, kibábe hoijja fásad noóibo de, e hotár uore zur diyóre hoó bula goijjé. E Rohingyar tonzim ókkol ettefak óiye de híyan dekíyore kempor becá-becí Rohingya ókkol kúci óiye ar muúmikká zai faribó de rasta ekkán dehá zar buliyó tarár moncáre zahér goijjé. 2017 lóti 2024 foijjonto azi 8 bosór faraiyé de héçe bútore foóila bar Rohingyar bútore akásot ettefak óibar hálot boni aiccé de híyano Rohingya zati ókkole bicí kúci óiye de. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.